in the zone. You just need my soul tonight. So I run until I die. Cause I go higher in the zone. I don't know. My job. Pæs. Hei, maður sjá þetta. Upgradeði allt efst, ok? I don't need anything to get me. I don't need anything to get me through the night. You just need myself and I is all around until I die. Yeah, you're talking to me. Yeah, build that mirror. Ja. Oh, du vill streama. Mhm. Oh, ja, du vill facecam. Nice. Ja, vi måste få det reaktor typ. Já, nú ertu með, þú ert með lock núna til þess að vera með shotgun. Hvað ertu þá með fyrir hérna? Hvað ertu þá með hérna fyrir hérna að ég... Að ég hvað ertu með hérna fyrir hérna reload? Reload? Já. Ok, fuck. Hvernig edit það þá, núna? Ég ekki búin að edit það, sko. Skari. Hver skari? Oh yeah. Okay, you know, suddenly Ég var mjög að þetta. Hei, egg. Ættu að segja þetta? Ættu þú egg? Já, ég þetta egg. Ég þarf að ítá egg.
Ég veit það ekki. Ef það kemur ein... Ok, gott, það ekki einum við. Nej, hörru. Já, ég var bara, þú veist, að reyna að bíða eftir að, þú veist, hún yrði betri. Holy fuck. Ó nei, ég lendi stjörnunni. Fyrir geðu kista, ég hafði ekki tíma fyrir þig. Æ, vá, hvað er skrítið að hafa innan lock? Hvað takk ég þá fyrir hennar í load? Shift. Shift? Á, já, þetta Hann fucking one-shot nú. Vá, hvað skrítið að sjá hann á sig. Já, þú með vaff sem er hérna. Ó, fuck. Þú ert ekki með, þú eftir, ná, edit er notbound, já. Hvað er þið út í ló?
Oh my god, það er þetta sem ekki við mér, oh my god. Æ, vá, ég sem var að byggja með skrámmá sinni. Æ, vá. Ég kláraði eitthvað challenge. Hvað er hljóðið lagtað í þetta mikið? Oh my god, ég var að byggja. Sniper. Var það ég sem ég hefði sem trappið? God. Mér langar að fá að sjá replay af þessu, sko.
Oh my god, nej! Oh no, you're out of maths. We get to get to the... Mikkel, get me fucking mat! I need the mat! Åh nej, men jag ska lite över innan. Sex killas. Ja, man. Ja, man, man. Sick. Urð. Má ég núna? Ha? Má ég núna? Já. Þetta var hættan. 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 Hvað á ég að kollekta að inn á banka? Þetta var hættan. Þetta var hættan. Þetta var hættan. Enginn horfir á stríðum mitt. Ég fucking sökka. Ég fucking glemd einu. Sjö. Ég fucking talaði. Og supermonkey. Gerðu laser blast. Running gunner. Íta leikri. Örga mitt. En þú bara íta sjálfa leysi blast. Where shall I drop today? I shall drop the musky mayor. Mouse palms. Yeah. I got the orders in a bag. The stag is a day. Why do I always get the worst drop ever? It's a long way in a stone, but... á 90 byrju, sagði mér þegar ertu komin á 90 ok? Level 90 Why am I so many man
No mouse challenge. Oh. Kamera, eskere, eskere. Eskere, eskere. Eskere, eskere. Eskere, eskere. Eskere, hvernig gastu komið þessum hennadruð í hérna en ég kem ekki þessum í hérna já því ég kemur bara fyrir bara einn í max í einu sko hann mun kann kosta hvað sem 38 og svo þannig hann basically ekki sjens ég nán nema fyrir að sama ég og selja nokkur að dutta, ég seldi báðar ninjunar Þú vil spurt mömmu þínu hvort hún getur leggt inn að því kannski ég áfindir það allt þetta, þessi leikur kostar $6 Já, ég spurði hún hvort Hún? Hún? Nei, þú fyrir það átta? Það áttir dollara Já, það kostar dollara Nóa Ég get sjá að það segir að það kostar dollara Já, það kostar líka dollara Oj, for goodness sake What was I thinking? What was I fucking thinking? What the fuck am I doing? Oh my. My bad. Just have to do this more often. Shit, mother. Af hverju ég tala ensku? Nei! Oh fuck. Fuck, I thought it was gone. Why am I so lucky here? Boy, I wanna know. Why am I freaking lucky? Yes, I want to know. I am a such a motherfucker, yeah. Just get me this one. Kisna. Why are you looking? Why are you obsessed with me? Boy, I want to know. Fuck. Why are you so obsessed with me?
Dips. Well, I dips it, so. Fuck. He's coming back, isn't he? When you try your best, but you don't succeed. I get my first knife ever. Fuck, it's a truck. Where? Nei, sagði þér bergi, það fucking round 91, sko. Já, ég sagði þér að láta mig vita þegar það... Svo ég geti sagt þér hvað þetta að gera, svo myndi ekki deyja. Út af þessi er svo gott. Þú ert með ability, þú notar hana skóar, hana ability. Það reyna lengt að þú stoppa. Nei, hvað ertu með vikin pening? Já, það átti ekki nóg. Fyrir hverju? Fyrir hverjum? Það var mitt. Ég á hann. Þetta bara skil, sko. Andæ. Má sjá. Þennan, nei, ég myndi aldrei kaffa hann. Hann ekki góður. Wow, I just lagged. Hvar eddi þetta ég? I have to train on this boy. Okay. Fuck. Why is my game so glitching? Why is he inside the exploding map? So hard to snipe him. I thought it was much easier to play. Turn around, bitch. What you gonna do? Are you gonna hit me? Oh fuck, you missed. I'm so sorry for you. I'm sorry. So I could get the fuck, 2 kills already. Well, I think that sucks for 37 kills already. Why are you obsessed with me? Fuck. Why are you up?
you? I. I'll get the records. Just get absolute. Ow! My first knife. Just got my first knife here, boys. And fucking train on this. I need some training. If someone like to get this loot trap, then it's. I just wanted the mats. They're so good. How you forget me? Fuck, I live insane. Oh, then the name is the other thing. You're not the same. Oh, now I'm forgetting Vega. No one on the plastic. Og síðan var dó hann. Siggi hann var kannski klárið spengaður að hann var að skoði salt í og hann var alveg klikaður. Hann vissi ekki hvað hann eftir að gera. Svo hann buldaði eitt hús. Þetta fokking litla húsið sem hann vildi fyrir lús. Hann hætti við húsið og braut takkið á því. Hann tók á snæperi sinn og leitaði að byggjum með því. Í húsinu hans voru engir dutt. Svo kom Dutt í heimsóttar. Hann dó í loftinu og starfi veitskut hana. Og þá var hann brálaður. Þetta hafði þau að segja gursa hafi. Svo hann gat aðað með þessu sér að. Ég erum að það, oh my fucking god. Hvað er í anskóltunum þetta? Dudes, where are you? Okay, I need to do this and this. Oh, let's go. Stand him. I know that. You get out of here to fight. Like the bot will just kill me. Fucking Tussa. Fucking Tussa. I say, that ain't about after. You kill boy. Yeah. Boy. I don't have it. Rain after. So much skills in this game, I just can't believe it. Where's the fight, mommy? I'm fighting those bitches. Mommy. Two is for, oh yeah. Oh yeah, two shifts. There we go. There we go, mommy.
think I've got this, mummy. Oh, mummy, I'm rushing those people. Two guys here, mummy. I think I can kill them. I've got this, mummy. They don't stand a chance. Mummy! It stinks in here. Oh my god. Mummy. Mummy. Would you give me a new controller if I kill this guy? Oh yeah, big flossing bitch! Okay, mummy. Let's get this guy here. Oh, mummy, he's AFK. Let's go, mummy. Let's go, mummy. Oh, no scope! Oh, 360 no scope. Oh my fucking god. Oh! I'm sick at this game. Bro, I'm so good. I just no-scope this dude right there. Yeah, mummy, you don't have enough good aim to kill me. Mummy! If you will fucking flop. It's alright, I'll just kill him. Hey, yo, you know. You're gonna be the last kill. I'm 8-bit Ryan. Wait, yeah, don't take a look. I couldn't take your 40 fucking box. We're twisting now. Da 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 da. Snap, þurfti lík, þurfti, ok. Ó, nei. What the heck am I doing? Why am I doing this? Can you please tell me why I'm doing this? Um. On.
Ah, já, ég just fokka. Af hverju þetta ekki freka með svona sé fyrir hérna flór? Let's go on Taco Bar. Taco Bar, Taco Bar, Taco Taco Bar. Taco Bar, Taco Bar, Taco Taco Bar. Ef þið verði ekki búin að svara þessari spurningu fyrir næsta vídeo sem að Sigurður geri þá er eitthvað skrítið í gangi. Af hverju sökka ég svona mikið? Já, gleymið ekki að checka á mínu YouTube channel, það heitir Haraldur Sveinn. Og það myndaði okkur að konu með gulan hatt. Ég breyti eftir smá, ég breyti seinna. Don't forget to subscribe and check on my YouTube channel. Which name is Haraldur Sveinn. Þú ert við lörið. Automation keyboard. Yeah! Ég joina og ert vinn þinn. Sigur þér. Já, ég erum. Sigur þér. Hann er að spila í Balloons, Titty Bottles. Hann er að spila Balloons, Titty Bottles, Sex. Cool. Big bands. Ái. Menn er rétt, já. En ég er í leik. Nei, Alex. Alex, ég þarf að fá, hérna, nei Alex, ég þarf að fá XP, ok, setna með. Ég skal lífa leikinn sem er í. Hvernig joinaru, þú varst í leik? Ég ítti á reddi og svo var ég bara, þú veist, að íta á takkanum mínu og svo allt í henni ítti á join hjá þér og þá hérna, joinaði ég. Tala við eitthvað í henni. No. Skrapi held ég. Nei! Þú vannst mig. Ég er talað skrapi og Alli Palli. Thank you.
Hvað ætlum við að fara í? What every day in it? Eða að fara í Bed Wars? No way. Í hvað ætlum við að fara? Bed Wars. Bed Wars. Þið megi gera það ekki ég. Nei, þau eru hitt Bed Wars við þetta Bed Wars. Og Jason líka. Það er Jason. Lala. What's up? Hversu langan tíma tekur þú þá? What's up, boys? Desert Zone Wars. Æi, ekki Desert Zone Wars. Ok, ég var farið inn í... Ælið þið mikið á? Nei. Strákar, ég var að sýna hvernig á byssu. Sem á eftir að koma út. Hvað byrjuð sem? Hún er í leiknum mínum. Þau eru að koma sá. Please, ég er ekki líf út frá verð. Kom inn að ég er í leiknum mínum. Islandin mínu, kom inn. Ertu að tala flashlight pistolið og það? Nei, er það tilbúnir að sjá nýja sjokkur sem eru að fara að koma? Sniper sjokkarnir? Nei. Akkur þarna. Já. Þetta er actually bara legendary pump en auðvitað búið að nerf hana. Nei, þetta er no joke legendary pump nema liturinn er öðru í þessu. Þetta getur glitt. Ég skal byrja að leita leikinn, ha? Og sjá ekki hvað hún heitir meira að segja. Hún heitir ekki pump sjokkar, sko. Og ekki taka mig út að það er ekki hægt. Ostrich weapon? Þú færði hann ekki. Why? Það stendur can't hold more of the item. Ég veit það. Því hún er ekki komin út með allt þetta. Ég get ekki pikkað svo. Nei, því að það er ekki hægt að fæta þetta henni. Ég var fættast þar að vera. Já. Ég er búin að vera að bíða eftir þessu. Og þetta eru þetta með öllum visionum í líknum. Liggum við? Vá, ég veit ekki af hverju, ég er bara að peka upp einhverjum hluti. Já, hverju þetta? Það er líka þetta að fá, með fyrst það skrýtnum ammó og mokka. Og tekum líka þetta. Ég eru sjokkur þérna? Nei, ég tók þú úr. Nei, ekki alls hans. Þú tókst líka jackgrift úr, Jason. Ég tók öll svona pyrrandi explosives. Okkur getur ekki fæta, ok, síðan getum við að pikka svo, ok, þetta net. Net, þú veist, ég reyta mappið 10 of 10. Ha? Já. Mitt er aldrei auðvitað. Ó, ég var að fara út af þessu mappi. Er það betur en Viktors? Nei, ég var að gera þetta. Er það betur en Viktors? Já, Viktors er trash. Það er svona 6 byrjum. Líktur líka. Ég er ekki umhvernig þessu. Þú getur að minn sem þetta ekki því fæta af minni, það er svona að fíti, ok. Það er mjög chill, skapu. Það er bannað að nota þetta endalaust. Nota hvað? Ég var. Ég var skotinn á mættinu. I'm going fast, fuck. Boy! Oh, fuck. I'm going fast, fuck. Boy! Kapow.
What the hell, Cracky? Neytag. Ég veit það. Ó, hvernig ertu með búmpa, ok? Ég ætla bara að stegja veið frá vekkum. Hvað var það í þér grinn það? Æ, vá, ég get ekki ætti það. Ái. Jó. Ég var að fatta því að í fyrstu skipti þá er ég ekki með snæpur. Hvað já, ég er ekki með snæpur. Hver er þetta að skjóta mig niður? Ég er að reyna að hitta þig. Ah. Þú veit að þetta er low. Já, yeah, 7 HP. Þú mátt ekki skjóta þegar þeir eru inni. Alveg. Hann er ekki inni, svo hann er að reyna að bónsa. Hættu að spamma hann og spýtra þér. Ná, Skarpi. Nei, ég var reyna að choppa. Já, þannig þegar ég fyrr hérna úr. Ertu að djóka? Hvað ertu að gera? Ég get ekki hlaupið. Skarpi! Ekki! Annars tekki þetta líka úr leiknum. Gerðu að fara. Ég ætla að fara með þessum enni get. Hann er ekki að gera það. Hann er ekki að gera það. Þú sagði bara að gera það. Ég var í fyrsta sinni, boom. Ef þú